So abusa, chifukwa chakuvomereza Ambuye atakunong'onezani kuti ine mnyamata wanu ndikhoza kubwera ndikudzakhala limodzi, Ambuye alemekezeke. Mpingo wa Ambuye, dziwani kuti chilengereni dziko Mulungu, chichokereni Adamu pa dziko pano, nkuyamba ine kudzalalikira mawu a Mulungu ku Synod of Livingstonia. Ndipo ndinali ndi mafunso kwambiri. Ndadzambira kukathawa kumenenso kuli moderator elect. Ndikuona kunena kuti Ambuye mwina avomerezanso kuti ino ku Livingstonia kukhalenso ku nyumba kwathu, kuza kukhalamo. Ndaona chisomo, Ambuye alemekezeke. Mumve kuti ine ndikumva kukondwera kwambiri zedi. Ndiye munthu ukakondwa, happy, nthawi zina kulakwa sikukhala patali, komabe Ambuye andithandiza. Okondedwa, ine ndinabadwira ku Chitipa, ku Nthalire, koma ndidachoka kunkanthawi kukakhalitsa kudowa ndi madera ena onse. Chitumbuka ndimamva bwino kwambiri, koma kuyankhula ndi apo ndi apo. Ndiyo ndikhulupirira mundimvetsabe kuyankhula kwangako. Amene tiyeni, okondedwa, tipemphere. Chakukomerani Ambuye Mulungu okhulupirika, Mulungu wabwino, amene mwakwanitsadi Mulungu kuti maso anga aonane ndi anthu awa, mutandipatsa uthenga wakuti ndiwapatse. Ndikupemphera mutsekule mtima wawo kuti asangoona nkhope yanga, koma kuti athandizike kumwamba. Ndikupemphera chifukwa cha mayi uyu wabwera, koma Mulungu mumuyankhule. Mukapanda kumukonza mayi uyu, zititayika, zitivuta. Ali nawo maonekedwe achipembedzo, koma mbala wina. Yehova, imvani ndi ameneyi, mthandizeni, Mulungu okhulupirika. Ndikupemphera chifukwa cha mlongo wanga uyu, mwamuna wa mtanda, wabwera, wapirira, wayimba zikomo Mulungu, koma ali nchosowa ndi mtengatenga ndi mtokoma. Yehova, mmasuleni. Tate, zikomo. Bambo awo abwera, amaoneka ngati wofatsa, ali ndi zinsinsi. Bambo wankhanza kwambiri, mkozeni mtima wake ndi mawu anu. Ambuye, mnyamatayi ndikubwera naye pamaso panu. Ngati simumuthandiza, zititayika. Amaoneka amalilime, koma Yehova, ngati pali wina wachabe, ndamene. Pokhala ndinu Mulungu wodziwa mitima ya wanthu, yankhulani monga mmene mutidziwira, osati kuti mutinyoze kapena kuti mutitaye, koma kuti mutithandize tikhale chimene mukufuna, popeza timakhala wokonzeka ndi mawu amene Yesu mumayankhula kuti mukhoza kutisintha mpaka na ife tikhoza kukhala ana wanu. Pakumaliza moyo uno, tikakhala nanu kumwamba limodzi. Yehova, tenga ulamuliro wonse wa service iyi, mu dzina la Yesu Khristu, amen. Aleluya. Okondedwa, mutu umene titsatira ukuchokera pa Deuteronomy 30 ndi ndime namba 19, imene sindiyigwira leroli, ndi nkhani ya mawa imeneyo. Koma lero lino ndingoyamba kuti tikamadzawerenga Deuteronomoyo, zidzakhale kuti zamveka bwino kale. Amene lero tidzamba kuwerenga Genesis chapter number 3. Genesis chapter number 3, pamene tikhazikike. Koma ndiwerenga moduladula Genesis chapter number 1 verse 26, 27 ndi 28. Kenako ndidzawerenga Genesis chapter number 2, mavesi owerengekanso, kenako 3, mavesi owerengekanso, kukhala ngati kuyala maziko. Ndikugwiritsa ntchito Chichewa cha Lero. Genesis chapter number 1, ndime yake 26, malemba akuti: "Zitatha izi Mulungu anati, 'Tipange munthu chifanizo chathu, mofanana ndi ife, kuti alamulire nsomba za mnyanja, mbalame za mlengalenga, nyama zonse zoweta ndi zonse zokwawa za pa dziko lapansi, ndi zamoyo zonse zakutchire.' Ndipo Mulungu analenga munthu chifanizo chake, anawalengadi chifanizo cha Mulungu, analenga iwo mwamuna ndi mkazi." 28 lomaliza: "Mulungu anawadalitsa nati kwa iwo, 'Muberekane, muchulukane, mudzaze dziko lapansi ndipo muligonjetse. Mulamulire nsomba za mnyanja, mbalame za mlengalenga ndi cholengedwa chamoyo chilichonse chimene chimayenda mokwawa pa dziko lapansi.'" Genesis chapter number 2. Kuyambira ndime namba 8. Kenaka Yehova Mulungu anatsegula munda wa Edeni chakummawa. Kumeneko anayikamo munthu amene anamupanga uja. Ndipo Yehova Mulungu anameretsa mundamo mitengo ya mitundu yonse. Inali mitengo yokongola ndi ya zipatso zokoma. Pakati pa munda uja panali mtengo wopatsa moyo ndi mtengo wopatsa nzeru zodziwitsa chabwino ndi choyipa. Mtsinje wothirira mundawo unkatuluka mu Edeni, kuchokerapo unkagawikana kukhala mitsinje inayi. Tiye tipite ku Genesis chapter 3. Ndipo njoka inali yochenjera kuposa nyama yakuthengo iliyonse imene Yehova Mulungu anayipanga. Njokayo inati kwa mkaziyo, "Kodi Mulungu ananenadi kuti inu musadye zipatso za mtengo uliwonse mundamo?" Mkaziyo anati kwa njokayo, "Tikhoza kudya zipatso za mtengo ya mundawo, koma Mulungu anati, 'Musadye zipatso za mtengo umene uli pakati pa munda, ndipo musakhudze, kuti mungadzafe.'" "Ndithudi simudzafa," inatero njokayo kwa mkaziyo, "pakuti Mulungu akudziwa kuti tsiku limene mudzadya zipatso za mtengowo, maso anu adzatseguka ndipo mudzakhala ngati Mulungu, wodziwa zabwino ndi zoyipa." Pamene mkaziyo anaona kuti mtengowo unali wabwino kudya ndi wokongola, ndi kuti unali wopatsa nzeru, anatengako zipatso zake nadya. Zina anampatsa mwamuna wake amene anali naye pomwepo, ndipo anadyanso. Kenako maso anatseguka, ndipo anazindikira kuti anali amaliseche. Choncho anasuka masamba a mkuyu nadzipangira matewera. Amen. Okondedwa, mutu wa uthenga ndi mutunso wa msonkhano umene ukuti "Sankhani moyo". Amene sankhani chani kodi? Choyambirira munafunika mudziwe ichi: simungafike popanga chisankho choyenera musadadzidziwe kuti ndinu ndani ndipo mudachoka kuti. Alipo anthu ambirimbiri amaganiza ngati kuti adangobwera ku dziko kuno. Aa, lero ndimati ndikukonzeni monga mamawu amatawerenga. Mudabwera ku dziko kuno chifukwa cha chiganizo cha Mulungu. Amene ndekuti amene adakulengani ali nanu ntchito, adayamba kaye waganiza, "Ndikufuna ndipange munthu adzioneka otere, ndipo munthu amene ndikufuna ine adzindipangira izi." That means kubwera kwanu ku dziko kuno, akondedwa, muli mu programu ya Mulungu. Ameni. Ngakhale maneno, "Ineyo I want to be this, I want to be that," muli mu programu ya ndani kodi? Ya Mulungu. Mulungu akutinena kuti tipange munthu mchifanizo chathu, monga mwachikhalidwe chathu. Kulakalaka kwa Ambuye nkuti inuyo mudzifanana ndi Mulungu mkaganizidwe ndi mkachidwe ka zinthu, monga mokhumba mtima wake. Funso langa mwafunsa ndipolanipa, ndinu ndi chifanizo cha Ambuye? Chikhalidwe munachochi ncha Ambuyeso? Amene koma okulengani adakulengani kuti mukhale ndendende ndi iyeyo. Ndiye pali kanthu kene kake kamene kabalikaditsa munthu nthawi yambiri ndi aka: dziko lonse adalenga ndani? Planning amene dziko likhale adapanga ndani? Ndiye Mulungu amene akunena kuti omulengayi akhalenso ngati ine mkaganizidwenso, adziganiza. Mwachitako chani chonetsa kuti mutu wanu umagwira ntchito? Tafunsani pano, mwachitako chani chonetsa kuti mutu wanu umagwira ntchito? Ntchito imaonetsako kuti mutu wanu umadosa umene. Ntchito mwachitako, chifukwa ndi mbali imodzi imene Mulungu adatani kodi? Adakulengera. Amene adakulengani chakutha kuti muchite zake ndi kukhala naye ndi kumvera ndi kutsatira chimene chanani kodi? Afuna. Tandimvetsani, Mulungu akukoza pokhala pake pa munthu. Ndiye Mulungu akumeretsa mitengo yabwino yoti munthu ya adzidya, imsamalire. Mukudziwa, moyo wa dziko lapansi umafunikanso kukhala moyo wosamalika kuthupi. Izi zi Mulungu amanati kodi? Amadziwa. Ndikapitani nonse amene mumasimira ndalama zanu basi, mukusuka kudya, madya soya pieces, chanti, matemba. Aa, adakulengani chauta kuti moyo wanu usokhoza kukhala moyo wosamalika. Izi kumwamba kumadziwa zimenezi. Amene azibambo nonse umati, "Hayi, bajeti anga, masamba, masamba." Aa, Yehova amadziwa. Adampatsa zabwino zokoma zonse. Ndipo Mulungu atampatsa zabwino ndi zokoma zotere, adampatsa lamulo: "Mkulu iwe, kuti udziwe kuti ine ndidakulenga ndiwe, zipatso za mtengowu usadye. Zina zonse kazangoti kazidya, koma isauyo ayi, kuti kudziwike Ineyo ndine wokulamulira. Chidzikupanga remind pali wina wake amene ali above me. Amen. Kunena kuti chiyani? Moyo wa dziko lapansi si moyo wodzilamulira wekha, umayendera ma orders wochoka kumwamba. Amen. Sumangovunguvunguvini. Pa nkhani yakavalidwe, pa nkhani yakachidwe ka zinthu, pa nkhani ngakhale ya banja, kuli ma orders ochoka kuli kumwamba. Sizomangochita chimene chakukomera. Masiku ano ndizichewa alisazipanga zimene zamusangalatsa. Mawu a Satana. Tamvetsani, kumwamba kumati munthu apange chimene chikondweretsa ndani kodi? Yehova. Haleluya. Mutafunsani kuti aneba machitidwe anu omasangalatsa ndani? Tafunsani. Haleluya. Okuti ndimandikamba nanu, masiku ano anthu ali busy kufuna kusangalatsana. Ndimati ndikuwuzeni, mukhoza kusangalatsa munthu odwala chifine, koma nomukuyambana ndi Ambuye okulengani. Ilili ndi vuto lalikulu. Cholinga cha Ambuye pokulengani ndikuti mumvere ndi kumsamalira ndani kodi? Za iyeyo. Amen. Now tikaona Genesis chapter number 3, monga tawerenga, ngakhale adamupatsa ma orders kuti iwe izi usadye, ndipo ichi amadziwiratu, koma pa Genesis 3 munthu uja akudya. Vuto chiyani? Ndekha ndikambe usiku uno amene. Amen. Omva imva zatani kuti mulakwe? Ndi nkhani ili madzulo ano. Zakuti ndi tchimo matani kodi? Mumamva, koma nchifukwa chani muchitabe? Mukumva zakamba kusasa zakuti ili ndi vuto matani kodi? Moti simudziwa ya nyamata, simudziwa, koma no umaleka. Hayi. Zokuti ukhala MG2 ndi vuto simudziwa. Ma MG2 osamenyani kuno, simudziwa. Mumadziwa zimenezi, koma osalekabe. Zakuti ili ndi vuto, kuba ndi tchimo, katangale ndi tchimo, simudziwa. Kunyozana ndi tchimo, matama ndi tchimo, simudziwa, koma nchifukwa chiyani mukuchitabe? Ndimakuona anthu ambiri, "Hey, it was by mistake." Mwachani by mistake? Ukapezeka mnyumba ya mkazi wa mwini wake by mistake, sizingatheke. Ndi chiganizo chanyani kuti? Cha mtima. Mistake imene Adamu ndi Hava adachita kuti akafike pochimwira Mulungu ndi iyi imenenso masiku ano tikuchita. Mundimvetsetse, atauzidwa kuti izi musadye, adalibe plan yakuti titani kuti tisadye. Mundimvetsa ngani imene sadakambirane kuti ife tikusankha kusadya, ndipo timwasankha kusadya, mutani? Adakakambirana nkunena kuti, "Wamva make zonena kuti tisadye? Ndiye tipangane pano, iwe ndine, tisadzayambitseko nkhani ili kodi ya mtengo umene. Number 2, tisamawuyandikire. Wina aliyense akadzambitsa nkhani imene, tidzamuthothe koma kumthamangitsa." Akadadya. Mukudziwa chani? Akusekererani Satana, ado akuseweretsani fa mulibe chiganizo. Mwangoona khala ophunzira, mwa chiganizo mulibe. Ndikukambani zinthu zoona. Amangokupezani, ukupangani ambush, mulibe chiganizo. Mzija mmacheuka munthu akamamina ino wina na ine, ulibe chiganizo. Fe wachiganizo sabwerera wamba iya, amadziwa chimene ali kodi akuchita. Mukudziwa chani? Zili ngati m'misika mwathumu. Mukudziwa unene kuti anthu amagula zinthu zimene sadapangire plan chifukwa chakakamizidwa? Ali pa iwo akukagula nkhuku kunsika, that's the idea, koma kwabwera venda wina ndi bakha. Chifukwa cha makambidwe a venda, ndithudi agula bakha malo mwa nkhuku, chifukwa adalibe chiganizo. Amudza bakha uyu munani miyendo iwiri, mumona mumona ali miyendo iwiri basi, iye kutengeka ititenga pakana kugula ndi pa analibe chani munthu kuti? Chiganizo. Koma munthu amene ndi chiganizo amanena kuti, "Iwe, ndikufuna ine ndi nkhuku osati bakha." Mistake niyanena kuti watenga bakha, yalakwa nenkhani. Koma opanda chiganizo amangotengeka. Mudafusani kuti simudatengekepo moteremo? Kusankha moyo kukuvuta masiku ano chifukwa chonena kuti anthuso chiganizo alibe. Akumangoyenda moyo wauzimu ngati chiweto, alibe chiganizo cha moyo wawo. Chofuna mtima wawo satani kuti sachidziwa. Best example, mukalowa mu shop muli ndi 4000, mukuchoka plani kanu mfuna mukagula ako ako ndi ako, koma mumazweta mu Shoprite, uko ndikupita, uko ndikupita, uko ndikupita, uko ndikupita, ukatani? Ulibe chiganizo, sudapange chiganizo. Chifukwa munthu amene ali ndi chiganizo amangopita straight, ndikufuna ichi, ndikufuna ichi, ndikufuna ichi, ndikufuna ichi, finish, ndikubwerera. Koma dwi chikozo pepa milandu ina ya nyumba mwanu imaambiwa amene waja mwaona chili chimene bagi yanu siyugwira milandu kunyumba, abambo ake mutso chani ku Shoprite kuchakati kuchicha kuti unapitira kozichi muzaneba mutu wako uzigwira ntchito. Ameni. Nengani ya lero adakapanga chiganizo, ndikukuuzani, ndale za Satana zikadapeza chiganizo kale, koma chifukwa adalibe chiganizo adakola mu ndale chaniwoni za mdierekezi. Ndipo ndikuwuzani abale okondedwa, mukamakhala tsiku ndi tsiku, diabulosi pena pake ali ndi plani yoyipa yofuna kuononga moyo wanu. Mukapanda kuzindikira mupweteka, mupweteka. Iye amachita kukakamira indeka wacholinga, satopa, satopa, ali ncholinga. Akakwanitsa mpamene udziwe kuti khobwe sinyemba, akuthawa maso muli kwa amene ndi Satana. Mundifunsa mukapasa omva imva Adamu omuuzauza ukadzadya udzafa. Mawu amenewa adatuluka pakamwa nani kodi? Pa Mulungu. Koma tamumvani Adamu ndi Hava atani kodi? Akukudya, sadapange chiganizo. Mudabona zikomo kwambiri zedi. Kodi mudapanga chiganizo kuti mukamaliza bwanji ulendo wanu? Mpaka mumati step imodzi muuzimu, masitepe 6 kumbuyo. Ena kamugona muoneka woyaka zedi alikolina kuyera ineyo, koma ndili munthu wofoka kwambiri. Anthu zambiri akusachita ndakabwera ngati ndamona mchitire chiliye ayi, musagone kuti ndabwera ya tsokola ndemoyo wandija, tsokola ndemoyo wandija. Pangani chiganizo kuwaletsuwa ngati mwezi ndidzayima ndi Yesu. Oterewa ndamene amayenda kusafoka. Haleluya. Andi kugona kwawo sikumatengera nyengo ayi, nthawi zonse amakhala o powerful chifukwa akudziwa zimene akuchita. Mudapanga chiganizo chimenechi? Chifukwa mandikuuzani, kudziko lapansi kuli zonyengerera zambiri. Ngati mukhala wopanda chiganizo pa Yesu sizigwira. Chimene anthu ambiri akufera, akufera kufuna kutchuka, kufuna kukhala relevant, kufuna kukhala otsogola, sadapange chiganizo. Ndipati ndikuuzani, mukapita kumsika kuli zovala mitundu yonse, umachita kusankha wekha zokuyenera. Munthu ndiwe wamtali ngati ine, kasiketi kuonera mwana umakagwira kukayesa kakaulekeza, ukuchita kudziwa kuti ino miyendo yako yonse idzionekera, ndikumapereka ndalama pa kutenga. Cholinga chako nchiyani? Chimene iweyo kuti ineyo mmene ndavaliramo nditekesa mitima ya anthu ozingwa kwambiri zedi, ukuchita kudziwa, koma ndikumazichita. Cholinga chako ndi chani? Ukalowa kumwamba ndi anthu akamaombana, azibambo ozingwa ombana pa apo kuyang'ana, udziti vu ndi tsoka. Kodi izi ni zadala kapena zatsoka? That's it. Ndikukambenezi ndizoona. Mukapangiratu chiganizo simukhala munthu wotengekatengeka. Adamu ndi Hava akadakwanitsa kunena mawu akuti "Satana choka" akadakhala kuti mwa iwo munali chiganizo. Mukudziwa, ambiri akukanika kumkaniza mdierekezi lero, akukanika kupanga defend mawu achauta, akukanika kusankha moyo chifukwa kuti alibe chani kodi? Chiganizo. Alibe chiganizo. Iye anandifunsiratu yekha. Iye anga chemwali, mudabadwa bwino, okufunsirana kufunika abwere ndithu, koma no mphamvu ili ndino yokana. Hey, mama yesu, anthu akufuna ndakandina ukwatiwa kale. Hey, ah, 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 hey, iverani kaya, inenso wanga wamuna onga inu ndinawo, msatangwanike. Ndamachita kuti ndakanabe ndengani. Alikale chani munthu kodi? Chiganizo. Akula kuti tibeni ndalama za bomasi. Kuti ah, simapanga nawo, ndine Mkhristu. Ndimaopa kumwamba. Ndine wogona, ndizilibe kanthu. Sindipanga zimene. Mukamatuluka mnyumba mwanu muziti mwapanga chiganizo, ine zonchimwira Mulungu ayi. Ndilolera kudana ndi wina kuti ndisangalatse Mulungu. Vuto la inu, mukufuna kusangalatsa aliyense, sizitheka. Ngati tidasiyana nkhope, tidasiyananso zoganiza. Mungopusirapo. Chichewa chile kuti icho chakoma, icho chakoma, pusa amagwa chagada. Ziwiri izi simungagwire nthawi imodzi, muzerezeka. Ndimakanika lukana mamuna ine, ndimaona kana ngakhumudwe, ndiye uhule lukambawo umenewo. Ndizopanda pake. Pangani chiganizo. Pangani, ine moyo wanga sindikhala munthu wopusayo. Ndisangalatsa Mulungu ndi mtima wanga ndi machitidwe anga, kuti kumwamba komandiona kudzilemekezeka. Zimalira chiganizo cha mphamvu. Tamvani malemba akuti njoka yochenjera kwambiri idafika nkukamba nawo, kodi adati chiyani Mulungu za mtengo? Amakakamba za mtengo umenewu kuti kutali kamene pomwepo. Ndiye kuti amvetsana Adamu, chifukwa chosapanga chiganizo kuti akazi awo Hava, mtengo woletsedwawo atamauyandikira, atamauyandikiraso sali awo zoletsedwa moziyandikira mowa ayi ngoletsedwa samwapa adzamwa. Zinthu zoti zoletsedwa mumatani kuti umasiyandikira? Mukudziwa chani? Ah, inu mwabwera muno mwa think nonse ndikutengeni ngati opemphera. Anthu ambiri opemphera akuchimwa mwa smart chifukwa cha vuto lili kodi kuyandikira zoletsedwa. Simamba kuti hi hi hi, ah, sister brother, sister brother, ah, mapeto ake yalakwa. Ndikamba pano pazitere mwinasoyaso mundimva, ndime chibwezi cha munthu wina mchachimwa muno umaita udziwa kuti no awo akura chendokoti basi phe komuyankhule ngati ausiku kongoti Yehova akundikondera kwambiri, tili m'masiku achisomo kuti chani mambala weniweni. Zidayamba bwanji? Zidayamba ndi chibwana zochepa. Tidafa mu uzimu. Ndimati ndikambe kuti ndi uzimu wina akumene abwera masiku anowa ndi uzimu wongobisalira ku uchimo, uzimu osagwiritsa ntchito mitu yawo anthu. Malemba kuti pewani ngakhale maonekedwe achoyipa. Brother, sister, tidafa mwa Ambuye, tidafa mu uzimu kuti chani? Andi ndito anthu amene mukunyozetsanso dzina la Yesu. Zopemphera zikutengedwa ngati zamasewera chifukwa zili kodi cha zimenezi. Zinthu zoti ndi zoletsedwa zikhoza kukupweteka, koma iweyo ndikumaziyandikira. Ndipo ndikuzeni, mukayandikira zoti zikhoza kukupwetekani pang'ono ndi pang'ono, mudzapita basi. Ndipo mukazindikira uli sazatheretu. Atandilola moderator kuti ndilande mafuna nonse mameseji, ndizila ndiziwerenga mokweza, mukhoza olimba mimba muwawa mwayamba liti wawa mimba nkhani chinsinsi cha moyo wanu mukuchidziwa. Ndikukamba inezi ndizoona. Zinthu zimene zili zokanizidwa ndi mawu a Mulungu mulani kuti mukuziyandikira. Zosafunika kukamba mwana wa Mulungu mukamba nawo. Ma pictures osafuna kukhala mu foni ya born again mu foni mwanumo alimo. Mavidiyo olaula muli nawo. Mukatumiza ino sole lomwe parking mmatumiza kuti, mmatumiza kuti? Funso langa ndili, zapezeka bwanji mu foni ya munthu nati kuti wopemphera? That's a question. Mukuyandikira zinthu zopanda pake. Si magrupu onse mmawatsa amene mupezekemo nowes. Munafuna musankhe. Amen. Tiye timalizeni motere. Tandimvani. Njoka idayankhula mawu ikuti, kodi adaletsa zonsezi Ambuye? Kuyankha kwa Hava kuti aa, zina zonse adatipatsa, koma za mtengo adakaniza, nkukhudza komwe adaletsanso. Ndeno njoka ikupanga attack mawu a Mulungu akuti ayi, kufa simudzafa. Mulungu akuti ukati wadya udzatani kodi? Udzafa. Akubweretsa opposite. Tandimvetsani. Koma kuti mukadzati mwadya, maso anu adzatseguka, mudzakhala ngati Mulungu okudziwa zabwino ndi zoyipa. Ndi nawo chimtima cholakalaka kukhala watsogola nthawi zonse chaphetsa gulu. Kufuna Apamwamba nyengo zonse, anthu adzikamba za inu. Moti alipo panopa pena pofuna kupeza zabwino msanga adagadabuka. Lero kukhumataku si china, phuma lakhazika pansi. Lero tivene chisoni zoona, koma zinazi zadala kufuna zalewa. Lero ndi izitu, simafuna anthu azikambakamba za inu. Adakuyedzekanitu pano, tichita kupempherana kuti mupeze banja kazitali zilira chisomo. Lero kusaugwira mtima ani. Masiku ano anthu akufuna chuma kwambiri, anthu akufuna kukhala ndi ndalama kwambiri, anthu akufuna anthu azikamba za iwowo kwambiri. Pofuna zimenezi anthu agwira nyanga, ayamba zinyengo, moyo wawo suli bwino. Tinawo azimayi ambiri masiku ano amene ngakhala ali pa banja alinso ndi zibwenzi. Madalo mayamikira, "Eh, mayi, ndizuyenda kuntchito kwanu." Eh, nthawi yachisomo kuti kudya za mzako achimwene, mukusonkherana. Akabwera kuchalichi, "Edikadye mana," maonekedwe ngati achipembedzo, koma ayi ndithu, kufuna zabwino msanga. Mwanimani mtengo sakwerera kusongayi, timakwerera patsinde. Wina aliyense wa chuma cha chilungamo ali ndi mbiri, mfuseni kulipo kumene wachokera. Tamvani, atayankhula mawu amenewa njoka kwa Hava, Baibulo likuti maso a Hava, chipatso chimene amachiona nthawi zonse, adachiona mwa mtundu wina chifukwa cha mawu. Ndimaneni kamenano, mawu oyankhulidwa amatha kukupatsa khalidwe latsopano mu mtima mwako. Okay, chitsanzo ndichi: mukafuna kuti mukhumudwitse mtsikana kapena mzimayi kapena kumusangalatsa, it's very simple. Muka wasamba bwinobwino, wachena bwinobwino, mukandi mukhalangati muchokatu padzala zukhabwa kulikonse munapiteko, apita kukhumudwa, ngakhale kuti anadziyang'ana kale nadziyamikira kuti zichakuti zili bwino. Koma chifukwa cha mawu amene wamva wina akumpatsa, mawu amenewa amakaononga ziganizo zake. Zimalira okhawa amene ali chiganizo mumtima mwawo, amene amanena kuti, "Aa, ine ndiyendadi motere." Amen. Aliponso ena mukati mwayamikira, "Eh, ndiye mwachena," step imasintha imene akuti, "Ndachena." Ambiri akutero, akuti zimatero chifukwa mawu oyankhulidwa amakakoza khalidwe muchani kodi mumtima mwawo. Enatu enawa samayankhula choncho ayi, koma no akawayamikirako ena, chikachizikumayankhula bwino, ndadamba kuphwanya ali kukamwa ngati njira yopondaponda, kuphwanya kwambiri. Chifukwa chani? Atipopeza ambiri adawayamikirako. Nthawi zonse mawu oyankhulidwa amakakupatsa kakhalidwe kena. Pamene usamale mpaja pafunika kuti chiganizo. Mukudziwa, atumiki ambiri a Mulungu adagwa chifukwa cha mawu ngati amenewa: "Mumandigwira mtima inu, ndinu dalitso." Adayamba kudzikopa. Malemba akuti ukadzikweza, mungaonani kuti amakutsitsa. Ndi mmene ambiri akuthera. Anthu ambiri chimene chidawapweteka si mnyozo ayi, koma kuyamikiridwa kudagwiritsa zosagwira. Makamaka inu oyimbani inu nolalika nzanu, kungokuyamikira aliponso kwina kucheka, paliponso ena amene amatsimva kwambiri kuti kopanda iwo sizingayende. Ndiwe ndaniwe? Dzichepetse kuzichita mphamvu la Mulungu, ndipo nthawi yako adzakupatsa. Haleluya! Atumiki ambiri kungo makamaka ndine mmodzi wa iwo amene anthu amanditani, koma chimene chimanani kuti ndimachidziwa. Mawu akuti, "Mumandigwira mtima," ukapanda kuzitenga bwino zimakubala khalidwe lachabe kwambiri. Ambiri akutero, akuti zikuyenda, wakambukhalira mpando wa Mulungu kukwankuli kodi. Hava adamba kuona zinthu mwatsopano chifukwa cha mawu. Koseku kuti undapitako, ndione kuti Hava ndi Adamu adalibe chiganizo, sadateteze mawu obwera. Mukudziwa chani? Inunso nimudzilakwalakwa mukakhala kuti mulibe chiganizo. Pamene ndikumaliza, ndikufunseni: muli ndi chiganizo chanji cha moyo wanu wa tsiku ndi tsiku? Ena tu apalipo alibe chiganizo chomwe, kumaukula lero alibe chiganizo chomwe, amangoti bola kwacha. Simungayende mwa Ambuye moona mtima. Zoyesa moyo ndi zoononga ndi zambiri, zimafunika kulimbika mtima. Mawu ena okondweretsa amene munafuna mukambe nthawi zonse ngati mukufuna kusankha moyo ndi mawu akuti, "Ayi, ndidasankha Yesu." Amen. Kunena ayi pa choyipa ndi eya pa zabwino ndi kumene kungatipanga ife kukalowa kumwamba ndi kuyenda ndi Yesu. Koma sizingatheke izi ngati mtima wanu ngosalapa. Nkhani itika pamawa kwambiri, ambiri ngongochichitika kubwera mu mpingo, koma ngosalani kodi mudafusani panemba, mudalapa inuyo? Tafusa, mudalapa? Tafusa, mudalapa? Wolapa matere mudalapa afu mutsanga kumenyeni ni mtati chimurafu sana apheka mudalapa inuyo ndinu munthu wolapa chifukwa ngati chiganizo cholapa simunapange chiganizo chouteteza moyo wanu simungananizo kuti simungapangenso ngati mudakanika kulapa tchimo chiganizo choyenda ndi ambuye singanani kuti sichingatheke pachiyambi pa zonse ndikugonjera ambuye achulukirenji anthu ochichitika ndi za ambuye yesu mangosani kuti ngosalapa mwafatsa atu panopanga zabwinobwino koma kwanu amakudandaulani chifukwa yesu mulibe ambuye akuthandizeni bwanji kuti pakutha pa msonkhanowu mukhale othandizika ndi kupanga chiganizo pamene mupita kunyumba kwanu aliyense adziyang'ane m'moyo mwake kodi chiganizo cha moyo wanga ndi chotani molingana ndi moyo wauzimu ngati simukhala ndi chiganizo cha mphamvu simungayende ndi mulungu moyenerera munafuna musankhe yesu pa zonse ndi munthawi zonse ambuye akudalitseni kwambiri zedi amen tiye tipemphere gawo loyamba ambuye ndapereka kwa anthu awa kuwaunikira kuti adamu chidamugwetsa ndi hava sadapange chiganizo atamva kuyankhula kwanu masiku anonso zikuchuluka mulungu anthu akumakhala ndi mauthenga mma whatsapp mmafoni mwawo chilungamo akumva ndithu koma aku akamva akuzitenga ngati masewera sakupanga ziganizo akufa chopenyako ndikuwapempherera awa mulungu amene amva kuyankhula kwanu kuti apange chiganizo akhoza kuchoka moyo wachibwanabwana akapanga chiganizo chosankha inuyo khristu yesu nakumverani nthawi zonse nayenda nanu pakena kalikonse nakana chikanire kena kalikonse kachabe nakhazikika pamaso panu ndipembedzero langa mulungu kuti pamene mwayamba kupereka uthenga uwu ubyale mizu mitima yawo kuti akhoza kukhala ziphona za uthenga wanu mpaka lukolo kumwamba chisomo chanu chikhale limodzi ndi mukuwathandiza onsewo mwa yesu khristu amen.